people. My name is Juliet. Abeg, if today na your first day wey you to dey watch my video or you just dey waka dey pass, abeg subscribe. Make you press the notification bell so that anytime wey we drop video here, na you go be the first to know. And if you don subscribe before, thank you so much and God bless you. The one wey we bring come today na wetin we call e dey very important make man get wetin e dey do, or e dey very important make woman get wetin e dey do. Because this time now, we dey work, everybody dey find wetin go make marriage work anyhow wey e take work, suffer make e work. And inside there, na we for see am say when man and woman too stay house, dem no get wetin dem dey do. Every time quarrel dey come that house. Every time. Because when you no dey busy, you no get wetin you dey do. Now your eye go dey go inside the man. No, but don't get me wrong. Every woman get right for the husband phone. Every man get right inside a wife phone, because your wife own na your own, your own na your wife own. No man, I no want any man dey come out dey say, "Yeah, my phone is my privacy." Privacy, your privacy is your woman privacy. Yes, but your woman say e no go touch your phone, no mean say e no get right. It's just that maybe e get, e no even wan disturb himself. Maybe e don know the kind husband wey e get. Na husband wey dem no fit trust. Anytime wey e enter that phone, e must see wetin go vex am. So that one, if e go just avoid am. But that one no mean say when e wan look that phone, e no get right to look am. In fact, make everybody respect himself sef. If you are married, focus on your wife. You are married as a woman, focus on your husband. So that one no be wetin we bring come today. Wetin we bring come today be say e dey very good make person get wetin e dey do. No matter how that work be, how e reach, how small the work be. E get one day I just dey stroll dey go, I see one video like that wey dem come dey interview one man for our country. The man, wetin e dey sell na akara. I no know whether e get another English name wey dem dey call am. E go make that one, e go still do bread, puff puff join am, do egg roll join am, meat pie, e just do different different, e just dey do am. And this thing just dey boom dey go. And inside there, e get wife. Dem don get one daughter. Na im dem come dey interview the man, dem come dey ask am say, "How come, how you take come about this your job, this business wey you dey do?" Na im the man come tell dem say, im get where im for dey work before. E dey work follow one rich man like that. Na im be their cook, because im na cook. Hi. When you get husband wey sabi cook sha, you are lucky sha. Ehen, e go come dey give you that kind of different kind of food, you know. But if you no still get that wey sabi cook and you sabi cook, cook na for the family. So this man now come say im na one cook for family, one big family like that, one rich man wey dem know im name. He say he no go mention name. He say as im dey cook for the family, one this thing like that, e be like say na December or something like that. Say the man wan go im village. Na so the man come tell am say make e follow am go im village. And say when dem reach there, the man come make am know say anybody wey enter this compound, e go eat. Whether even if na fly, anybody, e go eat. And he say dem don already reach there before the man come let am know. Wetin make this man now come decide to dey do what the job wey e dey do now, and when e dey very happy inside that job now, na im I dey tell una so. This man say, im come say okay, that he come say okay. Say this man tell am when dem don already reach there, because if he say he let am know how the work go dey strong reach, na im go cook, na im go wash, and e go, you know, three times meal now, you go cook morning, as you dey finish for morning, cook afternoon, afternoon, evening. He say na so im dey do am. When im reach there, come be say na im come dey in charge of all the work, na im go cook, na im go serve people wey dey come. He say people really know the man for the village, na who dem know. Na im go serve everybody wey enter that compound. Na im go wash, na im go cook. So this work come dey too much for am. Im come even tell the man say, "Ah, you for let him know say this work, normally na im dey cook for the city wey dem dey. But this one na say taking care of all the village, everybody wey enter that house must eat, and na one person na im dey do all the work." Im come say if he say he let am know, Him for organize the guys, dem go know say na 1 month trip dem dey go for the village. Then e go settle the guys, you understand? The work go come easy for am, but him don already reach there before him come know about how the work go dey serious reach. And he say the man no come keep to his promise, because he say dem go stay, whether na 2 weeks. When he reach that day, na he come out, he tell am say he wan go. He come tell am say, "Ah, where you dey go? Who go do your work for you?" You know that kind thing. E come be like say the man come disappoint am. He say that at the end of the day, at the end of the time wey dem spend for the village now, when dem dey go, this man just bring out 20,000 give am for the work wey he know say if he say he wan charge am for work wey he do am, even 1 million sef e no reach. Say just give am. He say when he just dey go, na him think about him life, na him say, "Ai, this one na the last time him go work under person." Na this man take decide to do work wey come dey work. He say the first time wey he come start dey do this work, to dey sell akara for junction there, dey do meat pie, dey do all those kind thing. He say him go come dey shame. Him fit see him friends, e go be like say he carry phone, dey receive call. But when he come see am, as time goes, he come see say money wey he dey make for that junction there, e pass who dey work for monthly. Money wey he go make for 1 week, e pass who dey receive salary. He say, and he come still see how people come dey line up, dey buy this thing wey he dey do for junction there. Dem go line up. That one na the joy wey come give am, wey come give am more strength to dey do am more. He say today na him don get many branches where he dey work, that where he open the same thing wey he dey do for there, to do akara, do meat pie and all those things. He get many, come name some junctions wey he dey sell, wey people dey work for am. He say money wey he dey make now, and today na he dey build house, he don get car, he don marry, and he get pikin. Wetin all these things dey try to tell us, especially the ladies? Our ladies dey always dey look, dem dey always dey try make dem see already made husband. The one wey is already made, e get money, e get car, e get all that. Na im dem dey call man wey dem wan marry. Dem no wan start from the beginning. Dem come interview the woman wey this man dey marry. Where you for see this man? She said before she dey work for bank, and this man na sales boy, abi e dey work for one family like that. Na so dem take see. You understand? According to the man, come dey tell us say, he come dey talk say he see the woman when people wan dupe the woman, say dem wan help am go Europe. He just dey around that area, dey hear the thing when dem dey talk am. When those people finish, as dem go, na he come meet the girl say, these people, he no trust them. Im mind dey tell am say these people, dem wan collect your money go, so no mind them. Na so, na so, na so, na im dem come take become friend. Imagine girl wey dey work for bank then. This man now, na e dey work follow people for house, na im be their cook. You see how dem take start? Say dem start from humble background, dem start from beginning, and today now, they are making it. The woman now dey junction there, dey sell wetin the husband dey prepare. You understand? They are happy now. So, as a lady, when you wan marry, when you wan start dey follow guy, know whether this man dey serious for life. Some men are very lazy. Some men no wan work, no be say work no dey. Even if dem dey country wey work dey, dem no wan work. Dem wan just dey travel from one country to another, dey go dey visit women. And that kind thing no good. If you marry that kind man, you go suffer. You need to marry somebody wey dey serious, no matter how little e take start, how little beginning e get. But so far, know say na man wey get focus, man wey dey serious to work, any kind of work wey come im way. So far, e no dey step on people toe. You no understand how I want, I no know how I want to put am. But know whether na man wey dey serious to do something. Forget the look, forget wetin e wear, forget car. First focus whether na man wey dey serious. That one no mean say we as the women, we no go do something o. Yes, woman, e still dey very good make you get wetin you dey do. Because when you marry, you get wetin you dey do, you get wetin occupy your mind wey you dey do. No matter how little little you dey get from that business or you dey get from that work, you dey work, your husband dey work. If una get children, make una schedule the time. If na the man dey work afternoon or evening, the woman dey work morning, just do something, do something. You understand? Now wey children never start school, if na the man dey work, you make you still get one small small thing wey you dey do, because e dey save quarrel for marriage. When man and woman too dey house, dem no get wetin dem dey do, every time quarrel dey dey that house. Na so you go see who call am for phone, na so the man go see who no call you for phone. Na just quarrel go just dey dey. You understand? And e no good like that. E no good. Have something doing. Na hair you sabi fix o, focus on that hair. Na hair you wan sell o, attachment, you wan do something o, do. You wan go into YouTube and you get something wey you get, wey you really get passion to do, start from somewhere. Ask question, ask people question. You will do, you will get there. No just sit down after you pray in the morning, you go just lie down for your bed, dey hope say money go fall from up. E no dey like that o. E no dey like that. As man, as I still take talk, look for something to do. Have something doing is very, very important. When you have something to do, when you get wetin you dey do, respect dey dey am. Dem no dey answer head for nothing. Dem no dey answer, "I am the head of the family." If you are the head of your family, be able to take care of your family. You understand me? Yes, take care of your family. Woman is there to support you. And if you be woman wey still be say your husband get wetin e dey do before, lately now e no get something to do, and you know say money dey enter that family as a family money, no keep that money as your money o, because no be your money, it's for the family. Because those things na small small things wey dey cause quarrel, wey people no dey try to figure out say wetin be the reason why wey this marriage no take get peace, wetin be the reason why wey this husband and wife take dey quarrel. Dem no wan focus on that kind part. Say money issue na one of the thing wey dey cause quarrel for marriage. So na wetin man and woman, husband and wife need to work towards to see how peace go take dey that marriage. Money wey enter family na for the family. It's not for only you as a woman, and it's not for only you as a man. So that una go fit take care of una children, una go fit take care of una child, una go fit take care of una self. Let peace reign in your marriage. Have something doing. At all, at all, na im bad. Na wetin I bring come today, na im be that one. So as a woman, no look down on any man say, "Oh, e dey sell akara for junction. Ah, I cannot, it's not my class. I am educated. I am graduate. I cannot marry man wey dey sell akara." Forget it. These days, all this every daily work, na im dey give money. As far na wetin e get passion to do and e really focus on wetin e dey do, any work wey e dey do, whether na groundnut you dey sell o, as far e dey give am daily money, every day, every day dey give am money. If na that one wey still get monthly money, monthly job, any kind of job wey e dey do, so far money dey enter im hand, no look down on that man. Na wetin you need to watch first. No dey only focus on the look and the kind car wey e carry, so that if you marry that kind man, you no go hungry. Because man wey dey lazy when you and am dey relationship, if you still enter marriage, na so e go still be. Nothing go change am. If you no wan work, you no wan work. So anything wey you know say you no go fit take for your marriage, from when una dey boyfriend and girlfriend, focus on that part. Try to work towards it. Try to change that kind thing. You understand? And as you dey change that man for the good, for the family, no insult, no insult am, respect am, respect am. It's your head. No matter whether e get or e no get o, e still remain your head. Husband is the head of the family, so we should always recognize that. And the wife na the neck. Without neck, head no fit stand, and without head, neck no dey there. So we need each other. Let's try how to support each other. You get money, you go out as a woman, something no dey house, buy something come house. No say na oga must bring out the money. No. As a husband, You go out there, think of your family. Your family na number one for your life. Try to make your family okay before thinking about people wey dey out there. No be that kind man wey dey try to make people outside happy and inside your house e no dey happy. Try to sort out things, whatever wey dey wrong with you inside your marriage. Try to work out the thing to make things, to make peace dey married. As I still dey talk, one plus one for marriage is one. Na the mathematics be that one. So your wife na your own, you na your wife own. So let's try to make peace dey inside marriage. Thank you so much for watching. As you still dey watch, you never subscribe, please subscribe and make you press the notification bell so that anytime wey we drop video, na you go be the first to know. Abeg, share this video, like this video, let your people know about this our YouTube channel, Juliet TV Show. Follow me for Facebook, Juliet TV Show for my page, Juliet Simon Ilaude for my Facebook, as my Facebook name. Follow me up there. I still dey sell waist training, waist trimmer, very good one. If you want make you get flat tummy, inbox me and you go get am. Thank you so much. Till I come your way next time, remain blessed. Bye for now.